wàá pè mí kí wá ìṣèjà mo dúpẹ́ ọba lọ́rọ̀ ni wàá pè mí o máyà dèdè máa lọ jẹ́ ìbà ẹ̀rí èèyàn tí ń gbọ́ mi láàkó yìí tí ń wò mí láàkó yìí ẹ jọ̀ọ́ ẹ bá mi ṣe kábíyèsí fọlọ́run ọba mi o ọba mi Èdùmàrè ọba ńlá tí ń fọba àgbàlẹ̀ lọ́lá èké mọ̀ ṣe lọ́lá nípò lóye ọba mi Èdùmàrè tí ó ṣe é wò lójú wò ọba ńlá tí ń gbani lọ́lá elétí ìgbáròyé alápá kábíkábí ọba mi Èdùmàrè tó tún ní àwàdà kò yìí tó ní àwọn ń bẹ nígbà tó ṣe pé òun ló ní bíbẹ lọ́wọ́ ọba mi Èdùmàrè ọba lónìí lánàá ọba lọ́jọ́ gbogbo lèmi kí tí mo kì láàkó yìí ó jàre ẹ bá ń ṣe kábíyèsí fọba tó ní mí tó lè mí inú èmi jàre ẹ bá ń sọ fún gbogbo alára wa ẹ bá mi ṣe kábíyèsí ọmọdé wọ̀nyí ẹ ṣe kábíyèsí fọlọ́run ọba mi jàre o adáfẹ́fẹ́ bẹ́ẹ̀ ládómi ọba mi Èdùmàrè tó dọ́rọ̀ ọba mi tó dó síbi tó yẹ kó máa gbé ọba mi tó dámọ adárímú sílé ayé èmi ṣe kábíyèsí ó jàre kábíyèsí.